Johan cakuat pakhatnak bung 4 cang 1 ihsin cang 21 tiang siarnak kan nei tlang pei. Thlarau dik le dik lo. Ka duhdawtmi tla, thlarau ka nei a titu paoh va zum hlah uh. An neihmi thlarau cu Pathian hnen ihsin a rami a si maw si lo, tiah hniksak hmaisa uh. Ziangahtile profet dik lo pawl khuazakip ah an thleng zo. Pathian thlarau a si le si lo hitiin nan theithiam ding. Zokhal Jesuh Khrih cu minung in a ra tiah a phuangtu cu Pathian hnen ihsin a rami thlarau neitu a si. Sikhalsehla zokhal cutiin a phuang duh lotu cu Pathian hnen ihsin a rami thlarau neitu a si lo. A neihmi thlarau cu Khrih ih ral hnen ihsin a rami a si. Khrih ih ral cu a ra ding tiah nan thei zo ih atu hi leitlun ah a ra thleng zo. Sikhalsehla ka fale tla, nannih cu Pathian fate nan si. Profet dik lo pawl tla nan neh zo, ziangahtile nan sungih a ummi thlarau cu khawvel mi pawl sungih thlarau hnakin a cak sawn. Profet dik lo pawl cun khawvel thuhla an sim ih khawvel mi in an thu cu an ngai, ziangahtile khawvel ih ta an si. Sikhalsehla kannih cu Pathian ta kan si. Pathian a theitu paoh in kan thu an ngai. Pathian ta a si lomi cun kan thu an ngai lo. Cuticun thlarau dik le dik lo kan thleidan thiamnak cu a si. Pathian cu duhdawtnak a si. Ka duhdawtmi tla, pakhat le pakhat duhdaw aw uhsi, ziangahtile duhdawtnak cu Pathian hnen ihsi a rami a si. Mi a duhdawtu cu Pathian fa a si ih Pathian theitu a si. Mi a duhdaw lotu cu Pathian a thei lo, ziangahtile Pathian cu duhdawtnak a si. Pathian ih in duhdawtnak cu a Fapa neihsun hi leilung ah hin run thlah in a langter ih amah thawngin nunnak kan conak dingah a si. Duhdawtnak timi cu hitiin a si: kanmah in Pathian kan rak duhdaw ti a si lo, amah sawn in in duhdaw ih a Fapa a run thlah. Cumi cu kan sual thlah raithawinak dingah a si. Ka duhdawtmi tla, hi bangtukin Pathian in in duhdawt a si ahcun kannih khal pakhat le pakhat duhdaw aw ve ding kan si. Zohman in Pathian cu an mit in an hmu dah lo. Sikhalsehla pakhat le pakhat kan duhdaw aw a si ahcun Pathian cu kan sungah a nung ih a duhdawtnak cu kan sungah a famkim a si. A thlarau kan hnenih in pek zo ruangah Pathian cu kan sungah a um ih kannih khal a sungah kan um ti fiang tein kan thei. Pa in a Fapa cu leitlun runtu si dingah a run thlah ti a hmutu le a simtu kanmah hi kan si. Zokhal Jesuh cu Pathian Fapa a si ti a phuangtu cu Pathian sungah a um ih Pathian khal a sungah a um ve. Cule kanmah rori in Pathian ih in duhdawtnak cu kan thei ih kan zum a si. Pathian cu duhdawtnak a si, cule duhdawtnak thawn a nungmi hmuahhmuah cu Pathian sungah a nungmi an si ih Pathian khal an sungah a nung ve. Thuṭhennak ni ah ralṭhatnak kan neihnak dingah duhdawtnak cu kan sungah a famkimter zo. Cule leilung tlun ih kan nunnak cu Khrih nunnak bangtuk a si ruangah cuih ralṭhatnak cu kan nei rori ding a si. Duhdawtnak sungah cun ṭihphannak a um lo. A famkimmi duhdawtnak in ṭihphannak cu a hloter ṭheh. Curuangah ṭihphannak a neimi sungah cun duhdawtnak cu famkim in a um hrih lo. Ziangahtile ṭihphannak cu hremnak thawn a pehtlai awmi a si. Pathian kan duhdawt cu amah ih in duhdawt hmaisat ruangah a si. Zokhal Pathian ka duhdaw ti cingin a unau a huatu cu thuphan per a si. Ziangahtile a mit in a hmuhmi a unau hman a duhdawt lo a si ahcun a hmuh lomi Pathian cu a duhdaw thei hrimhrim lo ding. Khrih ih in pekmi thukham cu hitiin a si: Zokhal Pathian a duhdawtu cun a unau khal a duhdaw ve ding. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.